Tangsal horo Rajakhor Agulini RMA chomini Oporupa phalnok bwskango manjakha khoroksa helmet sikok. Paithago jai khe swprakmani yagulo a helmet sikokno West Agartala thanani police rokni thani o yapharwi rwkha gana gini amchaini lukurok. Rajakhor Aguli gwnangwi CC camera tongphano lukurokni bike sakani helmet khokjaknai sikokrokno romthani yak bukcha tongmani police. Salbrumno o sikok Rajakhor Aguli amchaini kwbangma helmet khogwi twlangmani koktwma. Amchaini lukurokni kha kamung phekjaknai manwi painani rang puisa kwrwini bagwino lukurokni helmet khogwi twlangwi buino phalwi rang puisa ajio o sikokrok. নিয়ে এসে তাহলে ধাক্কা দিছে, মানে মাথার মধ্যে মারছে, তাহলে এগুলো পড়ে গেছে, পরশু করে দৌড় দিছে, তো আমরাও সঙ্গে দৌড় দিছি। দেখে কি দেখছে? দেখছি বলতে মানে এরা মারছে পিছন দিয়ে, এরা মাথার মধ্যে মারছে বলে এখানে পড়ে গেছে, হেলমেটটি নিয়ে আছে, হেলমেটটি পরশু করে কইছে ধরে নিতে। আচ্ছা, তো এটা কি হেলমেট, হ্যাঁ কি হেলমেট চুরি করছে এরকম? আপনার কাছে হেলমেট পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, সাত আটটা হেলমেট পাওয়া গেছে। সাত আটটা হেলমেট। লাস্ট পর্যন্ত কে নিছে আয়া? পুলিশ আয়া, পুলিশ আইলো, পশ্চিম থানা পুলিশ আইলো। Rajakhor Agulini simi Pranab Rikokthum, Chini Khorang.